Tuni i thulu ding pen Pasian in gualzo hi cih thulu hi. A mun pen Lai Siangtho sungah kimu thei a, Samuel masa a lian 13, a neu 16 pan 22, Samuel masa a lian 14, a neu 1 pan 23, le Tuanpupa le Kamsangte, page number 646 le pan 626 ah kimu thei hi. Kam ngah gen ni maw? Topa hong hotkhiat nading pen bangmah in khaktan zo lo hi. Samuel masa a lian 14, a neu 6. Ina tunak i activities khat hih khawm ni maw? Hi na hih, na kahto thei hiam cih i activities khat hih ding hi hang. Tua munah i kahlei ah naupangte hong kahto diamdiam ding uh a, a tungto uh ciangin, a dawn a tung uh ciangin ah amaute hangsan mahmah uh a, hong kumsuk ma-in khan sung teng ahi zongah a nuai lam ensuk ding uh hi. Hi activities i discussion pen i kikup ding le hi pana i lak theih ding pen bang hiam cih leh, a nuai i kumsuk ciang haksa zaw mate, a tunglam i kahtoh sang. Bang hangin mi pawlkhat in a nuai i kumsuk ding ciangin haksa sa uh hiam? I kahtoh ciangin ah a tunglam ki-ento mate, hi na a tunglam ki-ento in ah i kahnop kisa mahmah. A nuai lam i kumsuk ciangin ah sikkhial kha ding maw, accident ding maw, liam kha ding maw ci-in ah kilau ahih manin ah i kumsuk ding ciangin kilau mahmah hi. Pasian i muan pen hih banga kahlei tungah i kah tawh kibang hi. Pasian in ah kisikkhial kha lo, kipatau lo, gualzawhna kinei hi cih kilangkhia hi. Bangbang a piang zongin Pasian mah i muan ding pen thupi hi. Tuni i message i lawm i gualte kiangah i puak ding pen Pasian in kei gualzawhna hong pia hi cih hi. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. He died for me. He died for me. He died for me. He's so good to me. I love him so. I love him so. I love him so. He's so good to me. He cares for me. He cares for me. He cares for me. He's so good to me. He's coming soon. He's coming soon. He's coming soon. He's so good to me. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Pasian hoih hi. Kei tungah hoih hi. Kei tawh hong si. Kei tawh hong si. Kei tawh hong si. Kei tungah hoih hi. Kei hong kem hi. Kei hong kem hi. Kei hong kem hi. Kei tungah hoih hi. Amah i it. Amah i it. Amah i it. Kei tungah hoih hi. Hong pai kikik. Hong pai kikik. Hong pai kikik. Hong pai kikik. Khat veivei ciangin ah i nuten i paten lasa ding khawng, nasem ding khawngin hong sawl i ciangin ah, "Ut keng ei, ut keng ei," ci-in na nial ngei uh hiam? Naupangte nial pahpah mate. Tua hi-in ah hih tengah i Jonathan in ah i a haksat hun ciangin kua kiangah huhna ngen hiam cih pen ensuk ding hi hang. Tun Nidang lai khat in ah tua kumpipa Saul in, kumpipa Saul le a galkapte pen Gibeah ah giahphual ung sa. Amau Philistine te in ah hih Israel te i giahphual satna panin ah a gamla lo lo mual kuam ah zong amau zong giahphual ung sat uh hi. Nisimin hih Philistine te ung pai in hih Israel te i vante ahi zongin na tuamtuam van manphate laksak in ah amau ung vawgawp in amau tungah haksatna ung tun uh hi. Tua dan ah om uh ahih manin Israel te dah mahmah uh hi. Tua bek hi lo in ah hih Philistine te pen in ah sakol lengkhawng tampi tak nei, 100 bang nei uh. Tua khit ciangin ah galkapte zong 1000 bang nei un hau. Israel te ahih leh amau 600 bek nei, tawm mahmah ahih manin amau pen Philistine te ung lau bawl mahmah uh hi. Tua bek tham loin hih Israel te in ah galdo nading van gina mate, hih galvante i namsaute hi zongin teipite bangmah nei lo. A neih sunsunte uh ahih leh bang hiam cih leh lo khawhna tu, tuzum cihte khawng, tupek cihte ahi zongin phiaukawi a cihte ung nei uh hi. Hihte tawh lah gal kizo lo ding cih thei uh ahih manin amaute lau mahmah in ah suang kawm khawngah ahi zongin kawhawm gei khawngah ang kibu uh hi. Lau uh a, a kibuk uh hangin hiah tengah Jonathan le a lawmte in ah a lawmpa i tawh amau Pasian um in ah Pasian in ei ung gualzawhpih ding hi cih pen ung lamen uh hi, ung ngaihsun uh hi. Khatvei Jonathan in ah a lawmpa galvan tawi, ama i galvan a tawipa kiangah ung ho khiankhian in ah, "Hiang pai pak o," ci-in ung gen hi. Tua ciangin thakhat thu in hih galvan tawipan zong kithawi in ah a vante nei in ung kithawi in ung zui pah in, ung zui pah hi. Bang hang hiam cih leh Jonathan in Pasian um a, aman gelna mate a hoih mahmah nei ahih manin ah aman ung zui pah hi. "Nang pai inla na nungah ken ung zui pah ding hi," ung ci hi. Tua khit ciangin ah Jonathan in bang ung gen lai hiam cih leh hih Philistine te i galvilna ah va pai lehang amaute in, eite in ah amaute va sim ding hi hang, Pasian in ei tuni gualzawhna ung pia ding hi, ci-in ung gen hi. Tua khit ciangin a galvan tawipa in ah, "Pai in, na nungah ung zui ding hing, na lungsim ah a om bangin sem in," ci-in amau ung kithawikhia hi. Tua a kithawikhiat, a paikhiat khit uh ciang, a paikhiat laitak un kuamah in ah thei kha lo, amau bek pai, ung pai pai un ah a lawmpa kiangah thu khat ung gen lai a, bang gen hiam cih leh Pasian in ah ei ung ompih ding hi, tua um ing, ci a. Hih galvilte omna i tun ciangin amau ung muh a leh ung pai un, ung ci a leh Pasian in eite khut sungah hih Philistine te ung ap hi, ei khut sungah gualzawhna ung guan ding hi cih lamen ni. Ahih kei a leh amau ung ngak phot in, ci a ung pau uh leh hih munah hoih taka ngak ding hi hang, ci-in amau zong kithawi in ung paipai uh hi. Philistine te i giahphual satna ung tun toh uh ciangin tua pen ken mahmah, mual ken, man tawh a kibang a nal mahmahna hi. Amau a khe tawh a khut tawh damtaka ung pai khiankhian in a dawn ung tung uh ciangin ah Philistine te galvilte in ung mu uh a, "Ka laisai, ka laisai, hoih tengah Israel te kawhawm panin ung pusuak ve uh e, naungek bangin ung bokbak ve uh e, en ve uh a," ci-in ung kapkhia a. Tua leh hih tengah a khat in ah, "Hei, no ung pai vo, lesson ung hilh ning ei, no a sim ding a pai ngam teitei maw, bangmah zong na hih lopi uh," ci-in ah ung kiko hi. Tua leh Jonathan in zong a lawmpa kiangah, "A laisai, tuni Pasian in ah ei hih i galte i khut sungah ung pia ta ahih manin ah va pai ni ei," ci-in amau zong a mabante ung zom in ah ung kahto in ah a dawn ung tung uh ciangin ekka lang zong gamla lo, ekka lang zong a gol hi nai lo. Ahi hang hih galvilte mi 20 om hi ven, tuate thakhat thu in amaute nih in ah ung sim in ung that mang hi. Tua khit ciangin ah Jonathan le a lawmpa in ah Pasian in ei tuni pen ung ompih hi, gualzawhna ei tungah ung guan hi cih pen ung phawk lailai uh hi. Tua khit a sawt loin a tung lam, a dawn lamah a om galvilte in hih thu teng muh uh ciangin lamdang sa un lau mahmah in a giahphual ah a om galkapte kiangah awng suk in ah, a thupiang teng gen in ah, amau ung linglawng mahmah, ung lau mahmah uh ahih manin, patau gawp in amau le amau a lungsim uh buai in, tua thu a zak uh ciang a galkap teng khempeuh amaute, amau le amau ung kilai gawp in ah, sakol leng ahi zong a sakol tawh mihonpi tampi tak ung pai dan a ung ging ziahziah, ung ging ziahziah in ah, lei khawng ung ling gawp in ah, mite lau in amau le amaute ung kido gawp in, hih Philistine mite maw, galkapte ung kido gawp in ah, mun teng ah a vei a taklam, ama a nung lamah ung kithehthang gawp in ung pai kawikawi uh hi. Tua khit ciang hih thu teng a piang laitakin ah, Jonathan le a lawmpa galvantawipa pen in en hithiat dingin, en hithiat, hih Philistine-te en hithiat a, tua hun lian mah in ah Saul le a galkap 600te zong a tungah ung tungto in ah en uh hi. Amau zong lamdang sa in, tuni i Pasian in eite ung honkhia hi. Pasian in ung honkhia hi. Eite khut sungah i galte ung koih uh ahih manin ah Pasian i phat hi, ci-in amaute ung kigen hi. Tua le Jonathan le a lawmpa galvantawipan zong, hi mah ei, ci-in ung thukimpih uh a, eite khut sungah i galten ung koih hi. Eite khut sungah i Pasian in ah gualzawhna ung pia hi, ci-in ung genkhia hi. Tua ahih manin ah tuni Pasian in eite gualzawhna ung pia hi a, eite ung hotkhiat nadingin ah bangmah in khaktan zo lo hi, cih pen i tangthu hi.